Ar Amerika hoóde yían dec nanor de asé koborstán banai féler giyar mazé, Middle East or mazé. Guñça super power hoóde yíanottú power gán rakí diyóre super hári leveler. Duniyar mazé endilla boro boro empire ókkol beci aiccé, beci giyói, beci nac ói giyói, dóngco ói giyói, fana ói giyói, dhufi giyói, añzi giyói, furai giyói, miti giyói. Te beci hom time or mazé Amerika hoóde dec yíanor super power, beci hom time or mazé empire ibá fura duniyar mazé de asé sáya ói giyói de endilla uggwá empire, duniyar mazé hár kuna kunar mazé de asé base asé. Toi zeén duniyallaré ek lombor edde, duniyallaré dui lombor or mazé British ottu edde de asé héndilla Holland ottu, France ottu, baade héndilla Spain, Italy, dec ín ottu de asé, Europe ottu de asé, zetará niki colonizers ókkol accíl, duniyaré de asé colonize goijjé, Portugal accíl, ín ín ottu de asé neli zagói foijjé, dec ókkoloré azadi de féla foijjé. Kiyólla buli hoilé de asé ar hórai no fare de tolla, kabiliyot furai giyé de tolla, foicá don nac ói giyé de hísafe, manpower no accíl de hísafe, ítara de asé honó boitta beggúnoré azadi de fán gorí óre de asé, fottekkán decóttu sign loiyóre, hafostana loiyóre, en gorí dóri de, di diyóre de asé. Second phase óre de asé, korar mazé 70-80 bosór solai aiccé ya. Ódode ín ínoré hái hái óre 80 bosór solai aiccé. Ar veto power loileyó tará loiyé, de asé átiyaror power loileyó tará loiyé, nuclear banaileyó tará banaiyé, piling boro boro banaileyó tará banaiyé, uinoré de asé banaitó no de, uinoré de asé license or uore rakí diyé, license añára diyum. Toi baki tuáñra de asé license tákile tuáñra gorí faribá, license no tákile gorí no faribá. Añárattu malikini ibá de átiyar, tuáñra átiyar banai no faribá, endilla system or uore raikké. Táki zaré fa taré de asé komzur ókkoloré de asé mari fare fán. Insánor fitrot, duniyar uggwá de asé nature, ze doro híte maribó, komzur asé de híte noóile mara háibo, noóile dua goríbo, noóile ekka kucíc goríbo doro óibolla. Monto doro ze asé híte maribó de yían de asé ekkán duniyar niyom. Híte cíkari goríbo, cíkari gorí háibo, de doro de tolla. Toi yían yó de asé Amerika hoóde dec yían, yíanor time aiccé, untú South Korea ttu de asé missile air defense system liyaner, Japan ottu liyaner, zaáñs héçe raikké de hín doijjar mazé zaáñs hín liyaner, yá baade uçé Taiwan or mazé raikké de hín tuli aner, uçé South America r híkka raikké de hín tuli aner. Tóile hísafe aní óre de asé yían mazé dhufai féler, yían mazé aní óre de asé borbad zargói, air defense system ín fuçai de felaiyé Middle East or mazé. Yala untú Europe ottu de toi toi óre ana forer eçé. Híno fuçai de féler zin Amerikar asé hín eriya. Toi hoddin baade zodi ki manúic lamai diyé hoilé, manúic lamai diyé hoilé ek korar mazé ze oinno oinno dec ókkolor mazé zeçé zeçé manúic ókkol diyé uá, hín duin tuli aní óre de asé mani empire yían mazé dhufibó diri. Fura duniyar mazé one Amerikare mara no fore. Amerikar decót zaiyóre one mara no fore. Empire báñga forer dua, empire hótom gora forer hoilé, empire ibá de asé, yían mazé gañçar duare, Iranor gañçar duare, yían mazé ek zagar mazé thiki, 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 ini dec, zin dec ókkol asé yá, inor mazé thiki, thiki marat tákile, toi hísafe de asé empire yían mazé ai dhufibó diri. Toi military no niza hoilé yían ekkán taralla háir, bodda háir óibo. Military ainné hoilé de asé, yían mazé golat diyat táa foribó, golat diyat táa foribó, marat táibo, marat táibo, marat táibo, endilla óibo diri. Baade hon hon decót mari diyé dec hín azad ói aibó diri. Military, Amerikar military base ottu. Base hótom. Toi yá to dahá za de eçé de asé ground or mazé troop no dile, ground or mazé meçir mazé no añçile. Eçé Iranoré kobza gorón, Farsi koum inoré de asé komzur gorón, inoré de asé gañçir dóron hoóde yían namumkin. Óttu bom mari mari óre de asé, ítara 1000 lidar mari faribó de, 1000 Ayatollah Khamenei mari feli faribó de, héndilla aró 1000 Ayatollah Khamenei banai raikké héndilla uçát táibo. Tóile hísafe duniyar mazé de asé Iran hoóde yían bicí elómdar dec, de asé bicí engineer, IQ mazé 4 lombor duniyar mazé, engineering or mazé yó duniyar mazé 4 lombor. Ítarattú zedún engineer asé, guñça Asia biri óre hédún engineer no táibo. Ar taráttu zibá IQ asé, fura duniyar mazé 4 lombor hoilé, guñça Asia mazé no táibo héddur IQ, demak ore istemal gorí zane de. E hátalla de asé aijja tará endilla 10-12 wan decór uddá ek buska mazé bóri, Endilla mini super power Israelor de ebbe major super power bodda baf edde fua. Israel de Amerikare de mazottu loi dam dam mari faredde in. Ende mari faredde no, in elomor zoriya mari faredde, in hikmotor zoriya mari faredde. Ar arekkán cis tarattú asé beci bodda cis, beci nehaya cis, yián óilde himmot. Ze himmot anda asé Raciattú nai, Cainattú nai, oinno decóttu nai, Amerikattú nai, ehónor zomanar mazé honó ekkán decóttu nai, táileyo Gazattú asé, Filistinittú asé, endilla Lebanis Hezbollattú asé, montor asíleyo tara komzur, montor himmot an loi cóhid ói zargói. Ar itara zeén himmot, héen zetót power ó asé, héen demak ó asé, héen engineer ó asé, science ó asé, héen átiyar asé, héen de asé tiañ, ziín niki sanction 50 bosór maijjé, e 50 bosór sanction hái baade yó de asé ki buli hoilé tiañre zora zora zaya no gorí óro, itara tiañre borat sorat gorí, mani elomor mazé kessú hissa dhali diba lage. Aijja de asé militaryr mazé kessú hissa dhali diba lage, technologyr mazé kessú hissa dhali diba lage. Endilla mazé tarar decór mazé beca beci elomdar, furaiya mela fuain, morot fuain. In Epstein file ókkole, Epstein fileor de asé ziín niki zalim ókkol asé, mela fuain balatkari ola, guri guri mela fuain balatkari goijjé de manúic ziín asé, Epstein file. E manúic híine de asé Iranore musolmanore cíkabolla saá de, mela fuaindore hondilla gorí izzot de de. Mela fuaindor matá hoódde de, híanoré hosúri de de, Epstein file ola maincé, rapist ókkol, rape goróiya ókkol, zalim ókkol, de asé híine musolmanore ki cíkaito ére. Iranor mazé de asé mela fuain zeddúr elomdar asé, héndilla honó decór mazé, honó musolman 57 mamalik decór mazé, honó dec ekkán mazé no táibo. 60% mela fuain de asé elomdar, buera ola, fanna ola mela fuain. Ére morot fuain fanna ola, kiyólla elomor mazé hossá goijjé, Waicca táki ítara. Ítara Irani koum, Waicca Farsi koum, ine Waicca táki ek tiañre de asé mani héntu 30 fiya de asé giyat diyé, elomor mazé diyé, ar 30 fiya de asé giya engineeringor mazé, de asé missile banar mazé diyé, ar 30 fiya de asé technologyr mazé diyé, héen gorí óro soli óro bazare zeén niki age házur gula hái bani tákkil, yó hítara de asé héndilla gorí óro soli aiccé de uggúa koum. Híinottú de asé mara háileyo, híinoré de asé, híine bát no faileyo, híine soli zaibogói. Ar koum ó bodda bodda, gaa fiçí ó bodda bodda ítara. Híine soli zaibogói. Ziíne yar age házur gula háiye, ehón de asé goru ar sóolore de asé durus banaiyóre de asé guñça sóolore ezzon gagar muúntu loi hár. E hítarallá yó tura sinta gorá foredde, hítara kiyólla hái adot óiye de híine no hái no fari. No hái táki fet bani táki de ítara fet banat tái fari. Toi yíanor motolob tura buzí faribá. Toi baki de asé alhamdulillah, de asé Allah taala ye de asé e zalim, ze zalime de asé na musolman dekír, na kafer dekír, na utare dekír, zare ba kene Greenland loi felaibo hoó, kene Canada loi felaibo hoó, kene de asé Cuba maribo hoó, kene de asé uçé, kene eçé, kene sanction mare, kene de asé tarif mare fottíkkán decóre. E de asé gundagiri dóilla gorí de asé Europore bekuf hoó, Europore de asé coward, mani de asé dorpok, en kor, hé, namor daker. Toi héndilla gorí hoódde, héndilla gorí de asé mani nizottú fura duniyar power in begín de asé, e manúic íba decánanottú ekzonottú asé fán gorí óro. Toi yad asé decánane sebok far. Decánane sebok far. Ar decánanor ze niki decánanor protection dibo buli hoi, decánane añárar baccagirire rakíbo, decánane añárar de asé guri guri dec inonor baccagirire kaim rakíbo, gasore sólibo, añárar amodoni kuthá building tuli de in 100 tala, 200 tala inonore fali rakíbo. Toi hé hísabe e hítara yó de asé yala buzí faijje. Hítarar Mueller-ottu zai maredde. Israel honó duniyar onno mikkáttu fakkai ai maredde no, héntu ai maredde. Amerika yó héçe base banai de héntu maredde. Kiyólla buli hoilé hítarattú agreement asé, Israel loi só, Amerika loi só, dec in dhaku dhuka asé de, in beggín loi agreement asé. Protection olla de asé, hifazot olla de asé, difa illa. Toi aijja de asé, hé difa hín, hé difa hínor hálot, e baccagirir gúm edde de asé, táibar zagar hálot, ar de asé Amerika. Toi ei hísabe de asé alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taala ebe fare de becók. Allah taala ibá fare de becók. Zalim ókkolore sebok dibo hoiyé dé, iín sebok. Iínoré hoó de sebok. Edún Gazar mazé edún guri guri fuain mari félaiye de, edún manúic mari félaiye de. Lebanonor mazé manúic mari félaiye de. Masum masum bacca ókkolore wacca raikké de. Iín beggúnor de asé ekkán notija. Beggúnor de asé ekkán anjam. Bani Israil iíne 1000 bosór zindigi saáto, Daimona cóhor, nuclear cóhor mazé bom maijjé de, ibár mazé ekkuwar mazé hoilla, hoilla zora félaiye ekkuwar mazé Israilor koumor, Bani Israilor koum, hoilla ekkuwar mazé zorer, zorer, zor, zorar, zor, zorar bútore. Nuclearor facility mazé direct nuclearot foitto buli de, radiation e mori zaiboi. 1000 bosór zindigi zinda táibolla saá de koum, duniyar lalsi ola koum, ede duniyar mazé honó koum nái, héndilla 1000 bosór lara zindigi lara asé saá de, e Bani Israil ibá baade. Hátalla hítarattú meçir bútore góle goi de, duniyar mazé deikkó no honó koum meçir bútore góle goi de luka táke de, e koum híba baade ar honó koum nái. Híbattú táa fore de, híbattú oinno koumoré maittíyo honó dor nái, ar nizor foran bazaitó mon. Ar ze hé koumor muúntu, hé koumolla de asé hítarar nizor banaiya nuclearor facility, híbar mazé foijjé de keén laiggé. UN hoçé giyé yala, UN or de asé IAEA, zibá niki Atomic Energy Research or zibá niki UN or body asé, ibá hoçé giyé yala. Etodin fán Iranore maijjé de, honódin de asé condemn gorí no fare. Te ya keén lager? Ya UN ottú azzu moijjé né? UN ottú azzu, keén UN? UN or matá se maijjé de ibá ya. Zibá niki Daimona nuclear facility maijjé ya, direct no fore diri hañsak gorí maijjé ya, direct de asé UN or matá se maijjé. Te báiyain, zetará niki Asia mazé asó, añára Rohingya Malaysia mazé asó, Bangladesh mazé asó, Pakistan mazé asó, endilla de asé Bangladecót, Bormat, Chainat, Malaysia, Thailand, Cambodia, zetará ekka ekka asó, onora de asé uggwá boro cúndor jamaat uggwá bano. Tolla Europe mazé asé de Rohingya honódin China uzu mati no faribó, Iranor uzu mati no faribó, ba de asé matileyó de asé duñri no faribó. Kiyólla, Europeanor de asé kanun edduilla, system edduilla, Amerikar system edduilla. Tóile zabe ziín ikká foóñiccé, híine híkkar rasta loi óre duñribó, duniyar kanun loi, court loi, hañsari loi, bisar loi, ba de asé hítarare ikká aníbolla, natúlla, de asé safe zone olla, ar tupilla, íin híkka duñri faribó de. Baki de asé zominor mazé kuwot óibolla, zominor mazé mozbut óibolla, China zettór mazé super power dec ekkán dhakuttu asé. Tóile ei hísafe de asé onora Pakistanore dóro, China loiyóre Pakistan loi bicí gom, Bangladesh loiyóre bicí gom, Iran loiyóre, giya loiyóre, China loiyóre bicí gom. Tóile ei hísafe Iran, China, Pakistan iín beggín rasta ekkán, ek rastattú zaibo de, tel óiti, faní óiti, giya óiti, ziín iín kettú transportation. Tóile ei hísafe Saudi Arobe, Turkiye, de asé Iran loi, giya Pakistan loi bol gorér, montor Pakistane bol gorér de China loiyóre. Hé hísafe Chinattú lager de bol gorér de, Chinattú lager de Iranor tel, Iranor gas. Tóile hísafe ezzonor fisé ezzon zettór mazé baza zinis híyanore modde nozor rakí, onora jamaat uggwá héntu resettlement nasá de endilla gorí uçí, de asé Arkanor zominot faida óibolla átiyar olla óiti, Iranor kessú teknolojir modot olla óiti, training training kessúlla kelai tará zettór mazé Islamir namor uore uiththé. Gazalla maite, Rohingyalla maite, beggínolla zettór mate, Islamolla zettór mazé mate, héndilla uggwá hukumot zettór mazé ehón, ar uggwá hukumot héndilla uggwá nai, alternative uggwá Iran bade ar uggwá asé né, enkoi tóile zettór tuwai no fa. Zar boitta te ite gulamiyot, gulamir mazé fori giyói goi Amerika, Europor, tóile ar zonor wahid dec azadir sáte táito saá de, yián óilde Iran. De asé ar zonor kobzar bútore táito no saá de, ar zonor hotár tolla táito no saá de, nizor de asé dignity hoó de yiánore, sovereignty hoó de yiánore kaim kongori raké de zinis yián cíka de ekkán dec. Toi yiánottú modot faibolla, héndilla Chinattú modot faibolla, Pakistanottú modot faibolla, nuclear dec Pakistan. Toi Musolmanolla, Rohingyalla bicí abas diyé. Toi hé hísafe héndilla Bangladeciyó ehón Pakistan loi bicí gom. Tóile hísafe onora approach goró, onora ikkattú modot só. Ar Chinareyó de asé mediation or mazé, Bormar mamelar mazé, Mog edde Rohingyar mosolar mazé, honó ekkán rasta repatriation zinis ibá óibolla, héçe uggwá approach goríbolla de asé onora full strong body uggwá banaiyóre tíyo. híbar ham alada, ar zibá niki Yurófor mazé uggúa de asé solasol asé, íbar ham uggúa alada. Tóile hísafe ek sikkar mazé ekkán shilling, ekkán foóñsar mazé fit edde buk asé. Fit edde buk tákileyó, fit edde bukor mazé nokcá forók óileyó dam ek dhoilla. Tóile mudda ekkán, value uggúa, yíayo hé system loi onoráttu hámore gorí za foribó, báiyain murubbiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.